faami mi. Aha, mi ndaari magasin on, mi tawi tigi on moodi o welii lan mo yaaji. Espace kan no woodi, billahi mi weltike moƴƴa non. Kadi lieu on no posé han tigi. Ok. E ɗo, ko an anndi. Ɓallaaɗi a yahi magasin on. A yii no woniri non fof. Mi yii. Je pense bien que vraiment o weliima. Ha? Tan jinni ɗe marché. Ko yo Allah nafir en. Amin. Ko an mi okki, ko an jeyi. A faami? Donc, tout le reste, ko an anndi ko no waɗata. Kadi Allah dandu ɗum ɗo fof. Allah dandu mi bonnude jikke ɗen hakkunde men. Allah dandu a hutaade lan. A faami? La yiɗu ma hanñande. Worɓe ɓen fof ko an tun mi faala. Ko waɗanɗaa lan kon, ko Allah tun waawata ma yoɓude. Ko lutti kon, ɓe accay ko bonata. Min, alaa hannde kay ko mi haala. C'est que tu as tout dit. Tu comprends? Ko cikko mi hokkii ma fii Allah e Nelaaɗo, c'est pour toi. Si ɗa faala, recette si ari, ka holla, ko an jeyi. C'est ton travail. La chérie, laaɓanii lan hiɗa yiɗi. Ko an tun waawi lan waɗande mi. A faami? Mi la weltori moƴƴa no suke. Alaa o ko mi wowla. Kala ko mi waɗan ma. Kala ko mi waɗan ma. Sikki anndu no fanɗi. Kala ko mi waɗan ma. Mi ƴetti e ɓernde am mi waɗan ma. Mi yaata mi jomba ma. Edde ma mi leptan. Kala ko tawi miɗo anndi no moƴƴi, mi waɗante. Concol moƴƴo. Yo Allah dandan a nawde mi ɗon kama nafde nafta. Yo Allah dandan am sonjorde heege. Yo Allah dandan am sonjorde nawnaare. Sonjorde ɓarna ka Allah iwi. Min e an, jamais de la vie mi dawa. Jomi ma lan yiɗu ma. Kala ko faalaɗaa, kala ko annduɗaa eɗa faala, lanɗo. O magasin ko mi jonnama ɗum ɗo. Ça, c'est juste quelque chose de début. C'est juste le début, ça. A faami? Le reste, tu verras. Quand j'aime, je montre. Weltike, yo Allah waɗan ɗum luttinde lan. Ah bon? Kono ɗum jawaɗa. Chérie, naatu. Bébé, Bari. Oui. Jooɗo ɗo. Bari, jooɗo ɗo. Chérie. Ye, mi ɗa yalla. Qu'est-ce qui ne va pas? Imagine, Sinon. Ça va. Oh, awa, ni de. Ani. Eh, Bari. Kono. Ça va. Ça va? Ça va. Eh, mi neeɓi, mi neeɓi. Oui, ko tara mo ɗon. Eh, Bari. Ça va. Ay, Ah, bita, non depuis ɗum. Min ni, oo ɗoo, ko Jaara e innde. Ke Jaara, ça va? Ça va, ça va. Ko mi ɓay yewti hade fii makko. Mi tawi hannde non mi addu mo. Goreejo ma on? Kanko. Ok, ça va? Ça va. A expliquani mo non fii ko yewtuɗen ko? Ah, mi expliquani mo fof. Min ni non hannde min addu ɗum kan non tawi mo faala arde, ayo addude conci makko ɗi. Eh? Ko bagage ma kon, bagage ma on ni? Eh, ko kanko towni. No mi haalanii mo go, mi expliquani mo fof no woni e noon nder tan. Inni mo golle an ɗen fof ko o waɗa ɗum no min nantondiri e fii mum. Ok, o respecta ma kadi. Ɗum ɗo fof min yewti, ɓe Allah waɗi haray min fof min fayda e ngalaa nder ga. Donc, la hooli mo ɗon de kadi ɓay han jooni mo la hooli. Ok, ella, ala anndi affaire golle. Goreyaagal alaa e. Chéri, min lan anndi oo ɗo an kadi. Ok, y a pas de souci. Lan anndi o. Ko en gooto, sa ya suɓoy kewa ɗo a addi, min choix ji ma ɗi fof no welala. Ɗa anndi déjà. A faami? Jooni ɓay a expliquani mo ko ono woni rewɓe, ko ono waawata yewtude, ko ono anndi golle suudu, ko ono anndi honno. C'est que ko ono anndi no gérirta toon tanji mon ɗi. A faami? Aray, elle est la bienvenue, ɗa wolde chambre makko on, ka walta ɗon. Bon, expliquana mo, holla mo fait suudu ndun quoi. Mi anndi ɗum ɗo fof mi hollay. Y a pas de souci. Donc, jooni ko fii ko yoɓeten mo. Ah, jooni, fof e mum ko e makko yewtata. Ko fottuɗo wo. Ah, y a pas de problème. Ko fottuɗo wo, viens, tu me dis. Bon, on va voir ensemble comment est-ce qu'on peut faire. Ok, problème. A jula yaade mi holla mo. Ok, Jaara, bienvenue, nan. Waɗ wastan ka mon, ni? Merci vraiment. Ar may ga. Jaara, an ka ɗo ka kamaɗa ni, eh? Hassan. Kasi. Ça va faire l'affaire. Sikki de jaraani. Kono ñama ko c'est trop. Ah, xanaa ko laata Lagine wonɗo. Tuma ko si ñaama kala. Kala fof alaa ko ñaama. Kono fataa ɗum finirde ni. Sinon, golle? Ça va, marsude non? Marsude? Billahi. Alaa to toon yawreeji kono toon haa. Ni ni on tawa, tout va bien. Dieu merci. Quand tout va bien, on va la nanugol han feƴƴiti. Quand tout va bien, je... An ko chéri, golle ɗon? He, chéri, menen on ɗo. Kan no habbi, no habbi jour mum, wona? Ɗanawol fenaani. Kanko juma wari o ko licence, ko licence. Bon. Alhamdulillah, nan ɓay wotino toon taw. Sina ɗum fus alaa marsude toon. Eh, wano? C'est que PDG jo ato ɗon ɗo question on. Mi yettaaki ma ya ittama ne. Ɓe waddaali. He. On ɗum ɓe licencié on non. Ɓe addi PDG jo keso. Mais le PDG là, c'est pas facile vraiment. Ko woni, je sais pas comment est-ce que lui il est. L'autre fois, o ardi ɗon, o lin, o fuɗɗi innugol changement de ça et ça et ça. O bureau ɗo, o ɗo iway ɗo. Il faut que test ji ɗin fuɗɗite, naati ɗo, yalti ɗo. Licencié taw sept personnes. Eh? C'est pour te dire que c'est au sérieux, je dis. Ah, jooni mo ari o ɗum hanno. Ah, menen meɗen ɗon, meɗen habbi menen kadi nan. Ɓayna yon tigi finu, ça ne va pas vraiment. Jooni a yahay. Ari au moins si min yehi, ɓe marno pause ko fani ɗo, ko fani. Et maintenant lui, il vient, il fait des... Donc, tun goɗɗo wiyata, ala marsude no wuri no selli quoi. Kanko ko yimɓe kon ça ne va pas taw non. A haari ka ɓeyde. Yo. Ɗum no ɗo jaara yawa wara o moɓita non. Jaaray! Jaaray! Kaara waɗaaka. C'est pas grave, so waɗi o ittay. Ndaɗana noon si tawi ko mi soirno ɗo waddana lan nan. Ok. Cellal no foti. Patron. Honɗum waɗi? Dari ko ɗum seeɗa. Ko tawi ɗo wonaade, honɗum waɗi? O weltaaki. Jara ndiyam yaltu. Oh, c'est bon. Jaaray! Chéri! Bébé! Bari! Ay Allah! Ko lero on? Ko lero on boni? E baartiɗo. A nawi? Chéri! Ko ɗum waɗi? Ay, foy arti o lerɗo la ene wewata la. An o lerɗo wuɗaaro. Ko ɗum waɗi? Hein? S'il te plaît, dis-moi, ko ɗum waɗi? A nawno? Bari he, ta aniniran mi, ko ɗum waɗi? Hey, ko ɗum waɗi? Chéri, ko ɗum waɗi? Ɓetola, a anini la. Hein? Ko ɗum waɗu ma, a nawni? Ka golle, ka golle. Ka golle waɗi woni ɗum? Ne, a haɓude e goɗɗo, ka ko woni goɗɗo? Anndi ñande mi yettino ma ka. Min ma o PDG jo addaaɗo keso ɗo. Oui, oui. Min mo licencié sept personnes ñanden ka. Oui, oui. Hannde kadi o ardi ɗon. C'était de la merde quoi. O ardi ɗon avec une liste, il y avait plus de 17 éléments. 17 personnes gollooɓe. Oui, oui. Ɓe fof o licencié ɓe nde wootere. Tawi innde no nder ton. O jonti lan effet ji an ni. E ko mi wonno golli ton, ko mi jeyi ton kon fof piiji an ni. Mi arti ka suudu. Ça ne va pas. Mais chéri. Ko fii ɗum nan non joɗɗi maaro mi lawiidu ɗo hara ko goɗɗum ngo heɓu maara wona sifa ɗin piiji. Hajja. Ah, Hajja. Min la yeeyude chéri. Billahi, en heɓay no feƴƴiniren han ñande. Hajja, ɗum ko ɗum tun. E Allah, fii Allah, mi yiɗaama yeeyude ɗum, la hande. Alan, fii Allah, ta jooɗen ɗum la ko. An tiɗande la yeeyde kam ba. Chéri, fii Allah, ta seyti kadi. Fii Allah, ta seyti fii. An, ta yeeyde an tiɗa an, fii Allah. Ka ko ɗum waɗi kan. Neɗɗi ko artuɗa. Yalla, tawa ɗi jaara e noga.